Bono 2027 tarehe kumi mwezi wa nane, hiyo ni Jumanne ya kabere, tari boigo? Ning'o mogocha gochora buna egavana ya Nyamira iga igo? Ning'o mogocha gochora buna egavana ya Nyamira? Ning'o mogocha gochora? Inwe mwaigure ngokwana ng'a ng'a monchore? Ninwe mwantoma, tari boigo? Naende tiga mbashwe ng'a emechando eye moroche yonsi korwa chipara, gocha amache, gocha gochia nyagetari, gocha amariogo, gocha abana gotatwara chigasi, gocha chichae gokea amagori, go every other thing, I have the capacity to do that for you the people of Nyamira. Ayio amang'ana ayio. Nyinyi wanafunzi mnajijua. Ninataka mnitafutie mwanafunzi wa form 4, si mnajijua? Ambaye wazazi wake ni maskini kabisa, mwenye hajalipa fees ni nani? Oseko kuja hapa. Oseko ako wapi? Oseko kuja hapa. Oseko. Amedewaniwa vizuri. Amesaidika hivyo. Lete Oseko hapa, niletee Oseko hapa. Oseko kuja hapa. Oseko ni huyu? Ah, Oseko very good. Oseko mbiole. Eh, nyumbani ni wapi? Kegogi. Ehe, wazazi wako wanafanya nini? Wanachuna chai. Wanachuna chai? Hawajalipa fees kiasi gani? Nilikuwa na 30, 40. Balance. Eh. Okay, 40,000 Kenya shillings. Nataka uchukue wapi Duke? Mwalimu ndiye huyu. Patie 40,000 saa hii. Huyu mtoto asitoke shule mpaka afanye mtihani. Saa hii. Patiana jina lako, alafu na yeye akija afaulu aje atusaidie, si namna hiyo? Okay. Haya, wa pili kwake, wa pili kwa huyo ambaye mnajua ni nani? Wa pili mlete hapa, anaitwa namna gani? Eh, ndio huyu. Aje ni huyu. Haya, hawa wawili, hawa watoto wawili. Unajua mimi ninapenda watu ambao tunaambiana ukweli, si ndio? Mlisema tukisema na tufanye hivyo, sivyo? Na kwa sababu tumekuwa na umaskini mwingi, wazazi wetu wanahangaika hapa na pale, na sisi tumesaidiwa na watu hawa wawili ndio umesema katika shida zile, yaani umaskini unafanya kwa miti kwa hawa, unakuja kuimplement kwa hawa, unarudi kwa Oseko jioni. Sasa kwa hawa nataka tuwapatie shilingi 10,000 kila mmoja, si ndio? Malizia school fees. Peana majina yenu kwa Duke, mwalimu apeana hiyo. Haya, wakati mwingine tukikuja tutafanya mambo mengi kwenu, na hivyo ndivyo tunafanya kwa kila shule. Tumeelewana wanafunzi? Sasa wale wengine ambao mmebaki, wale mmebaki, nataka nimpatie mwalimu shilingi 20,000 awanunulie aidha maziwa ama mkate. Mnataka nini? Okay. Wacha mwalimu awaletee shilingi 20,000. Wakifika shule, mwalimu utaamua utawanunulia nini, ama unataka kuwanunulia nini? Mkate ndio wanapenda watoto, wapewe mkate. Asante. Haya, tumemalizana na hiyo shule sasa, tumemalizana na hiyo shule kwa sasa. Wakati mwingine nitatembea, alafu nitawaambia vile watu wanafaulu. Takuja niwajulishe vile watu wanafaulu. Haya. Mutugete ng'ombe eng'ombe yaye egatoka nigo ere endeu mono naki ere akaimoka koyeira echiro mirouka eyarenge koyeira onde tamoboriri rigori naende rituko erimo ekero akoenda echiro ekero akoirana mogoroba ekiagera tagoretie eng'ombe yaye nere osogete gose neng'ombe esogete nomonto osogete gose neng'ombe esogete Bono ekero mokoira eng'ombe yaino echiiro, nainwe mwarigereria, nebwate amabere, netabe ekieni, tiga erente amabere. Tiga ebe egotoa amabere, nario totache gosoka ekero togoika echiiro, tari boigo? Bono eng'ombe nomoraai, na omonyene eng'ombe noria ogochora ki? Oria ogochora omoraai. Mbarenge bagochora abarai maiga? Tari mwensi pi? Bono ekero ogochora omoraai omobe nigo osogete, naye gose nomoraai? Eng'ombe ere noyo ere konya korisia korwa miruka ekwera na gochika tekumeti. Naere iga abwo tekumetie mpaka omonyene ache gokuming'a ng'a nayenyenya gochia nafadhali. Tari boigo? Mbuya mono. Igo nyamira yaito totagete torigererie bosio, erinde oboraai obo buna nabatebirie, ekero bagaka bagotire, goika toboonchorerie. Naende tebaisa koba chinguru chi'obosae chioka, tiga etware nobong'aini bw'ogokorera abanto baito emeremo. Tari boigo? Mbarenge bagoteba ng'a nabo ere igo? Okay. Bono 2027. Tarehe kumi mwezi wa nane iyo abanafunsi aba bare iga iga nimaete more about 700 esukuru Nyansabakwa. Aria ase inde ngocha inde na nimbwate ebiboko bibere iga bikobeka amagena ndoche ng'a nabo arabe amagena elfu mbili. Igo mokonyora amagena atato atato morenterwe chimatatu. Chimatatu. Muletewe mayai ambayo inatosha wanafunzi hawa kila mwanafunzi mayai matatu matatu na kila mwalimu mayai kumi kumi. Okay? Ndio msome vizuri mpate kupata akili iliyo safi mpate kusoma na kufanya kazi. Jambo lingine, hawa wanafunzi ninataka mwalimu wao yuko hapa, niitie mwalimu akuje hapa. Hivi gese njo tindaru mochango momaete igo igo ntagete abanto abo esoikire iga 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 buna twababangire iga ekero ngokumia ake igo ndaa father echae yaye esae transport gose father nabwate egari bo father nabwate egari tiga tomobekere tiga tomobekere egari amafuta onye tabwati nabo agokomboa egari agochera iga iga ekero ngokora igo inkoholda asinini nigo ntagete ng'e emo MC oyo iga iga motageti mweraneri arore gose omogeni onde kare otigarete motagete nkore igo onye mogeni onde kare otigarete amoe ribaga akwane alafu inu mwensi pi ekero father atosabeire sawa ekero father asabire abanafunzi direct mpaka esukuru abaibori bonsi batigare iga iga any other Christian atigare nsa iga torakwane eng'ana eyemo mbuya mono sana mbuya mono nomochango ntagete korwa shilingi 50,000. Ile nyingine imebaki kidogo kwa sababu iko na change. Hiyo nitawapea nyinyi nyote hiyo change yenye imebaki. Mkae hapa chini. Kwanza nataka kuomba na yeye nimpatie shilingi 10,000 vile nilisema, ili nisije nikawa mtu wa kusema maneno ya uongo. Asante sana na Mungu apate kuwabariki. Hii fedha ndio hiyo nimeitoa leo shilingi 50,000. Asante sana.